Tolo ihambe njani race? Wami hayi ndingathi yona yayi ibinzima kodwa hayi ihambe kakuhle kuba ke ndibaleke ixesha endiqala ukubaleka kule course. Usually ngicela ubaleka I think 67 68 last time ndibaleka ngalo nyaka ndikwazi ubaleka u66. Hayi ngathi ihambe kakuhle yona kodwa yebo ke kuba ndikandiphume u2 andiwinanga. Kodwa ke hayi noko yona ibinhle ndibaleke kakuhle. Masithethe ngeplan yakho yokuzapha ngokubuka ustart iplan ibisithini? By the time ndiwa start kuba ke bendimene champs and ke ngokukho ama-then ngawaziyo like i-guys ezisuka from Lesotho. Yeah, abantu mosi iLesotho guys siyazazi bazi-strong west emaqhineni kwi-hills there is ne-hills. So ndiye ndano into yoba kuzofuneka ndingabi ngomntu ulidayo eracing, ndisoloko ndilandela ndiresponde into eyenzekayo. But ke kuyenzeka mos eracing xa ubona uba ngathi abantu bamile abahambi. Ngike ndafuna udecide phaa I think kwa-4-5 xa si-approacha la ihill yokuqala. Yes. But ke ndabona uba awutebukhona osevele bendimazi ke bavele ustrong and uzawufuna undilandela wandilandela. Yani ke sabaleka sobabili kuba ke zondehlula kwa-last I think last 4Ks last 5Ks. Yeah, so ngokwemkayo and umkani seqhineni okhonike mhlawumbi ibhampu elaqhina linyukele engine udecide umyeko kanye because after iqhina xa ninyuka ngakwa-Sparks uye wayivala la gap? By the time ephuma kum bendinengqondo yoba because ndimfundile emaqhineni uba ingathi akakho strong kakhulu as uba bendimcingela mna kuba mna ndingumntu ongekayenzi hit ngoku ngokweprogram yam. So ndacinga fanuba ngoku yena uzoba strong but kangabe strong kakhulu xa bendimbona apha ngaphambili. So xa sibe sifika phaa benengqondo yoba uzawukwenza laa nto yakho uba nguye besoloko eyiqala kuqala ubuqaphela apha eyiqala vele abe phambili then ndikwazi umresponda ndimleqe ndiyofika. Ndiye ndanangqondo uba ndizawumleqa ndiyofika but ke ngokutsho ukuthi ndiye ndamyeka wavula kakhulu imisteyikhi mna ngoku kwanzima uvala. Okay. Ya ndingatsho ndithi ndibekwe loo nto. I-next race yakho ithini? Next race from apha i-gun run as uba nale bingekho ku-plans even le. Okay. Abantu baninzi nabo bakwethiwa kabe nondibona manje. Andingekho ku-plans kangoba abanye baninzi bebelicefa ndizobaleka i-SA Champs because beke bembona ndikwi-team ye-Western Province. But ke because ndikwi-preparations ka-10 kilometers ngoku so andingomntu uzozibaleka kakhulu into ezile even i-marathon this year I don't think uzokwazi nje uyibaleka. Xa upreparela u-10 kilometers ungazuzibaleka ezinye races ithini iplan yakho yala 10 kilometers? Because kaloku nina nibaleki njengathi ikhona into mhlawumbi noba ayichazanga ubethini ikhona ixesha ofuna ulimprova ku-10 okanye? Hayi aim ku-improva kudropha ixesha lam. Okay. Ndiphinde ndinyuke ndiye kwi-marathon. Okay. Ya kona ikhona iplan ekhoyo but ke kuba ke xa ingekakhutshwa ucoach okanye ikhuphe iklabhu andikwazi uvele ndizoyithetha mna kwam ebantwini. Otherwise kona ikhona iplan endikuyo ngoku from ku-10 kilometers. That's why into angazisoloko ndibona mhlawumbi ndisiya kwimarathon but from apha ndiya I think ndiya kwi-gun run half marathon umntu uzondibona I think ngoSeptember. Okay. 13 eKapa ndizobaleka i-gun run. Masithethe ngabahlobo bakho ababini. uCwenga ubaleke i-PB yakhe izolo ke 102 ungaphefumla uthini ngaloo nto? Wow. uCwenga kuba ngamanye amafana esiphuma endaweni eyi-1 ndimnqwenelela impumelelo kakhulu uCwenga because akululanga ukuthi bathina abantu baphuma e-Eastern Cape ngoku sesimane sihambe siyogqama ngaphandle kwezinye iprovince like nomzekelo ngoku ndiseKapa. Asimo sikwezi province ngokuthanda siya kuba sibona uba sidingancedisa uze sikwazi ubaleka la maxesha amanye. Kodwa eyona nto ndinayithetha kuCwenga ndingathi makantinge abheke phambili nathi siyeza singabanye nabanye and ndiyanqwenelela into yoba apha e-Eastern Cape usibone ii-runners ezininzi eziphume zilandela oCwenga even noba mna mhlawumbi ndangakwazi ulireyitha la xesha because mna nocoka ndikafiki ku-62 I think i-best time yam endandikhe ndayibaleka by 63 but ndiyabhiliva ukuthi nam ndizofika ku-62. Ndingavuya into yoba sibone abantwana abancinci abakhulayo abasilandelayo
beyofika kulaa maxesha belandela uYanga, balandela uCwenga, belandele nabanye abantu like abogonqa, baninzi mos abantu abaphumisa apha e-Eastern Cape. Kuyaqabela mos even nakwezinye i-province i-most runners ezidominateyo zisuka from Eastern Cape, Yeah. but because asina-resources siyamuva siye from kwezinye i-provinces. Sure. Otherwise yona nto ngamandla uCwenga ndimvile umzekelo uqualifyile kwi-World Champs. Yes, yes. Ya sonke mos amaphupha wethu ango and into enkulu kakhulu le into yoba sihambe siyorepresent ikhaya. Ndingathi Yeah. kuye all the best uCwenga, ngabaleka kakuhle apha zokubaleka kwakhe. Omnye wabahlobo bakho uMalikole ubaleke i-comrades yakhe yokuqala and wagijima ixesha elihle kakhulu. uMalikole uKaljeni ndingathi ngumntu ke yena endibonela kuye like ngokwe-distances, umzekelo from kwi-marathon faster than mna, from kwi-ultra I think kwi-fast because mna ndayibale wayibaleka i-ultra. So ndihlala ndisithi xa ndimbona because ke ewe ngumhlobo wam ngoba ngumntu esitreyina mos esikhula sibaleka sonke esikoleni. Ndihlala ndisithi eyi nganga ndingafumana ixesha even lokhe ndihlale naye de ndimbuze ukuthi hey bra wenza njani uzubaleka ezi distance. Ndimemba ndikhe ndayobaleka naye eLondon. Yes, yes. Sihamba sobabini. That guy ustrongo kakhulu. Ndinqwenelela impumelelo naye uMalikole, akho nto ingako ndinoyithetha mhlawumbi ngaye, but ndimnqwenelela impumelelo because ndinalo ithemba loba next year xa ndimbona comrades uzawuyenza i-top 10 njengoba nakulo nyaka ebaleke kakuhle kwi-2 Oceans, wabaleka kakuhle wangena i-top 10. Okay. Ndinqwenelela impumelelo kakhulu uMalikole noCwenga. Ngangaba mathini ababheke phambili nathi siyeza singabanye nabo abantwana abancinci bayenza bazonqwenela uba in fact abantwana abancinci abasakhulayo balandele ekhulu. Okay. Abulele. Enkosi Zulu. Enkosi kakhulu.